phuntling thuamhmi. Hring lili tein a cuang khun kan ram zing cici tein aa dawh khun Lairam ho nih dah rak pen ho nih dah rak hlen ho fa nih rak fenh ho nih dah rak fenh ngaisai hlah nunnak pek tiang pupa nih fei le can tiang put in rak veng hna Lairam Bible le sei hna vei zong a lung a dam zo ruahnak zong a tam Lairam ah hna a ngam hna chuan a um hlah entai na um hlah tangdor nih in kha hmun khat a lo vah sa phuntlik an kah ral phunkip an pah harsatnak tuar pah Lairam ca tham mah tu nang Lairam ca zei na tuah zei tluk tiang miphun ca khua na ruah zing nu nih hlei khun in ham hi tluk aa dawhmi kan ram hohmanh nih pen hna hlah seh a hngartu in kan hngar hna seh mifim thiamnak cuan ngeihchia cu va hmang tuah miphun caah sung na huah na hmuh caan hrim lai thluachuah. Lungvun le lai kan lai. Hi, vawleicung hmunkip ramkip um CCN na daw i thazaang a pe zungzaltu Chin miphun vialte hna lunglawm tein CCN in nan kut kan in tlaih hna. Nihin chun CCN in biaruah dingah caanṭha a kan petu tlangval Lai, Lai paza, kutzung thiam, Lai kokek a ngeitu tlangval Ral Chung Lian he biaruahnak kan rak ngei lai i kan biaruahnak a dih a hramthawk in a dih dongh tiang thazaang pek le rak zoh ding in hika hin kan van nawl duh hna. A si ahcun tlangval Ral Chung Lian hi bantuk in CCN he biaruahnak caan ṭha na kan pek caah na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha a hmasa bik ah van chim ta kan duh. Theihnak ding ah na vun hi bantukin ka konglam theihnak ding ah tun kan sawm caah ka lawm tuk ve. A si ahcun a hmasa bik ah nangmah na konglam tawite kha a tawifiannak tein van kan chim kho law kan i lawm ko hnga. Oh, keimah ka min cu Ral Chum Lian si Chum zong ah kan auh e ruahnak he Zokhua peng Thongbun a si e Hakha ah ka hmet lio te ni ṭhial e cu hnuah India kha kan India ram atu he Australia ah um lio mi he ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm tuk. A si ahcun question pahnih ah khan ka van kal lai i Lai kokek hi Laimi nih ṭhangthar mano, chanthar, chantaluan a dawi cuahmah mi mano nih cun kan uar taktak. Mah hi zeitik in dah zuksuai hi te, zuksuai tete hi Lai kokek a ummi page te kan van zoh tikah zeitik in dah zuksuai hram hi naa rak thawk timi te hi a van kan chim kho law na lawm tuk hnga. Um, zuksuai hram ka thawknak he ka thei lo te khan awk si ko keimah keimah ka thei hrawng kin cun zuksuai ka thok te khan awk si ko e ke ka hmet lio te khin zuksuai lei ke ka huam peng e um kan hawi tin zong khin thiam a thiam bik ka va si lo zong ah khin thiam lei khin ka hei tla peng e ka hei pehzul e kei kuanak ah cun mati he ka improve nak ka ti ta te tak te ka vun improve nak khi cu kum thum kum li hrawng lawng si rih ka ruah. Oh, a ṭha tuk. Na ngakchiat te hrimhrim in Pathian nih pahrang an pekmi a si tiah keimah nih cun zumhnak ka ngei. A si ahcun hi Lai kokek in na van thlah tawnmi te kha kan hmuh tikah attractive a nei ngai na zuk suaimi tete hi. Hihi na thiam tuk mah na suaimi te hi maw zuk suaimi zuk suaimi hin pumcawmnak tiang a hmang kho lai maw minung pum ta aa cawm kho lai maw tiah na ruahnak te kha van kan cheu kho law. Um, mah kha cu zapi ca khin cun ka chim kho lo in nain keimah personal ahcun um, mah ka zuk mi hi pawcawmnak taktak in ka hmang kho rih lo. E nain tu ka zuk mi tete kha uh, angki bantuk khin ka print hna mah kha ka zuar hna. Um, side income kan ti ko la ta te cu na khan side income khi cu uh, a ka pek te side income ca santlai ngai ve ko ve hmailei in te dak lok te hnga ti khi um, ka thei ve rih lo e cu tiang a va ṭha te ma ti khi cu ai a thei te le ka ruah. Ṭha tuk hmailei zongah pawcawmnak khim tiang na talent hi Pathian nih in hmang chin ko seh. A si ahcun zeiruang ah dah na, na zuksuimi tete hi Lai thil Lai miphun he aa pehtlai deuhmi lawngte hi na suai. Zeiruang ah dah ramdang minthang pipi in tam ko natein Laimi he aa pehtlaimi kan Lai thil thuam he aa pehtlaimi thengte hi naa thim i na suai timi te hi tah na kan chim kho hnga ma? Um, na theih bantukin Laimi cu miphun ṭanh kan si. Eh, um, kei ka ruahnak ahcun minung pakhat cio nih hin um, kan miphun ca khin kan ti khawhmi tete khi aa dang cio i makha kanmah kan thiamnak le kan ti khawh ning cio te khin um, miphun ca khin rak, rak hman cio usih ti khi uh, ka zumhnak khi si. A hlei in um, hika ramthumnak a ṭhangmi khi cu mu um, ram ramdang mi nih khin khi a kan influence fawi tuk tik ah khin mah miphun kan hrihhram uh, kan nunphung tete khi theih lo le philh khi a fawi ngai caah khan um, kei nih kaa timh pah mi cu cun um, ṭhangthar lai uh, ramthumnak i ṭhangthar mi Laimi pawl nih khi ka zuk suaimi khi vun vun zoh in khin aw kan Lai kan Lai nunphung te ke tala a cool cool kan ti ko te cu ke actor pawl khi thil a cool mi ke tuk e ke zuk te te vun ke a cool cool tuk ko ke van ruahnak te ke ngai hna la um ṭanhnak thinlung te khi zeitin dek an ngei deuh te hnga timi te khi kan pahmi cu si ka suaimi an zoh i mah bantuk ruahnak an ngeih le ngeih lo tu khi cu mah chung khin a vak hngat cang maw nai kai te khan ka tuah khawh tawk ka tuah ve timi te kha mah mah langhternak khan dai he aa pehtlai mi zuk tete khi suai khawh ah zuamnak khi si ka lawm. Na ruahnak a ṭha tuk. Ṭhangthar mino tampi zong nih hi bantuk ruahnak ṭha Laimi phun a ṭan duhnak thinlung hi nangmah hmang in tampi thinlung zong an i chap lai ti ruahchannak ka ngei. A si ahcun Hi zuk na suaimi na rian hi tah pehzulh in suai naa tim peng ko maw asiloah rian dang deuh khi dah tuah naa tim timi te khi van kan chim kho law zaangfahnak tein. Um, kaa tim peng theng lo. Ka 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 tu zong khin ka suai ka suai khi cu ka va manh caan deuh tete khin vun tanh lengmang mi tete khi an si. Um, kei hi atu siang ka kai ve tu accounting ka kai i a dih final year ka kal ta te final year kha ka si mah rian tete hna ke hoi hmuh ko ve nik ko mah rian ka hmuh hnu zong ah khin caan tel in tuai peng ko e va lawh te hnga ko nain minung timi cu zei paoh he ka tan lo ti zong ah khin tan khin cun si kho ding ti khi a si ko caah khin kei ka ruahnak khin cun caan caan vun pek peng cu kaa tim rih ko e nai cia kaa tim lo te an chim bantuk khan minung cu minung cu voihnih kan thi e a voikhatnak kan thih cu kan passion. kan passion a simi tuah loin kan ngol khi a voikhatnak kan thih si te an ti bantuk khan kei cu mi cu ka passion si tik ah khan e nai cili a thih ka tim lo ka ti ka la ta ka passion si tik ah khan ke um caan caan te khi vun lak peng in mu vun tanh piak peng khi cu ka timh peng mi si ko. Um, ka lawm. Ṭha tuk na bialehnak a ṭha tuk. A si ahcun ka biahalmi tete hi a biapi deuhmi tete ka van ruahmi cu a dih ko i atu atu hi atu hi tiah a hlan zongah maw Laithil na van suaimi siseh tuanbia te he aa pehtlaimi zuk na suaimi tete hi tah na practice ti bantuk cawnnak khi ta na ngei ma silole nangmah bak nih idea nangmah personal idea te maw a si ko maw cawnnak hna le na ngei maw timi te hi ta na secret he van kan chim kho ta la a ngah a si cun. Cawnnak cu ka ngei lo. Nain minung timi cu zei thil paoh hi pehzulh te le teimak te i tuah lo khan cun zei thil paoh khi tikhin direct in a rak chuak khomi khi si ve lo i mu. Keimah zong cu ka practice peng ka ti ko la ta khi zuksuai khi ngol lo te khin ka chim ka chim cia bantuk khan ka hmet lio tein a rak suai pengmi ka si tik ah khan duhsah te khin caan a kal le tlawmpal tete khi improvement tete khi a rak va ra ve zungzal i mu makha um makha si ko e cawnnak tu cu um lo e mah ka zuk suaimi hi keimah idea cu a si dih ko sinain um a caan caan ah kan ti ko la tati online hna e thil ka vun zoh e khi zuk an suaimi dang hna maw aa dawh ngaimi ka vun hmuh khin zei kan ti la um idea idea ka lak ka ti ko la ta te e makha idea kha thil ka hmuhmi in khin idea tete khi lak ka zuam hna e mah in khin zei khi dah um mipi nih khin an zoh a nuam an timi khi sila timi te khi khi um idea lak khawh kaa zuam e mah tete khi ka suai e um original an si ko ka ti ko la ta ka lawm. Ṭha tuk a ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. A si ahcun Laimi tu tu chan chanthar chantiluan a doi cuahmahmi Lai mino hna sinah siseh nangmah na miphun hoi hoi sinah biachim biacah duh na duhmi tete um a si ah khan cun van caan van la ta law. Cah duhmi cu uh, zei kan ti le hi bantuk um, Laimi zong ah hin te talent a ngeimi tete he an vun chuak thluahmah ngai cang e. Um, zuksuai lei siseh, hlasak lei siseh, sport lei siseh, macun ca lei in siseh te uh, Laimi tete he khi um, a cungcuangmi tete khi kan vun an, an vun tam ngai thluahmah e makha ka ruahnak hin pakhat le pakhat kan i cawisan deuh ngai khi um, a herh ka ti maw. A bianabia ah atu zuk kan suaimi te hna khi fawi te hlak tein ti kan vun suaimi khi si ve lo e khi caan caan um, caan lak tein kan suaimi te khi a si ve caah khin bianabia kan post te hna zong khin um, share piak khawh khi i zuam hna si lo te mah kan i share piak khin zei kan ti le uh, mah zuk suaitu nih caan a hmanmi le a pahrang a hmanmi le a thiamnak a hmanmi tete kha um, kan upat ti kan langhternak te khi a si ve i cu lawng si loin zuk suai lei lawng si loin hla sami zong siseh maw a dangdang tete zong khi uh, pakhat le pakhat i support i te i share piak khawh cio khi i zuam ah khin a ṭha ka te i mikhi um, artist artist pawl nih an i lawmhnak bik cu si ve ko e zei kan ti le an thiamnak le um, an caan an pek mi tete kan vun lawmhpi hna mikhi uh, an i lawmhnak khi a si ve caah khin pakhat le pakhat kan i hlorh khawhnak ding caah mate khi hmang cio hna usih law timi te kha uh, biacah kan vun duh hna ka lawm. Na baleh ning a ṭha tuk. Caan pek tein CCN he tu caan ah caan ṭha na kan pek i na rian tampi lakah kan i lawm tuk timi te kha a donghnak lei ah van chim ka duh. Mino te na sinak tein na idea a ṭha, na talent zong khuaruahhar taktak in Pathian nih quality ṭha taktak mi an van ser chin lengmang. Hi hnu hmailei ah cun na pum pawcawmnak tiang siseh, na miphun, na chuahkehnak na khua, na khual na ram na pengtlang vialte zong hi mi nih theihmi, vawlei cungpi nih theihmi Pathian nih thluachuahnak pe ko seh timi te he ka bia nangmah caah khan ka van donghter. A si ahcun atu caan i CCN kan biaruahnak live a kan zohtu, thazaang a kan petu Chin miphun hawi dawt vialte nan cungah kan i lawm tuk. Hi hnu hmailei zongah nangmah pumpak pakhat thapeknak in CCN hi a dir khawh caah hi hnu hmailei zongah comment in siseh, like, share in thazaang rak kan pe zungzal ko u tiah ka bia ka donghter. Chun ṭha mang ṭha dih cio hna u.